bana sobo chori kumwa korete tuakora kurumwa korete ko chori tuakorire miaka ibiri ase miaka ibiri tuakorire for the 2 years tuakorire bogambi bogaito aina ase tore eskuri yaito ya St. Linus abana bonse babasoma aria na akana abana babasoma form 1 form 2 form 3 chibasari respondare garia kaba 500,000 ngatebanta ite school yimuke ntareta nechibesa ekoroberia yake kwa bachu ne wiki ekoreta 5 million ekorobe yeta St. Linus yekorwe etago primary uneko meka ase miaka yibere ninje nagacha no muyeroche maroesinde na kore halls eriga argetega and a week ye for 35 million and mwako mwakora kwa urade school bus natoi wana school ya basaga 1.5 million school ya rikaro 2 million inalega simo chumbe argetenga aya eskuru ya nyasasa 2 million aline crack neko ne crack ntade ko tangore binde ko crack nchake kwa bache koroba so we are bringing 2 million chogo chaka kotirie koroba ko chigoro e nyasasa eskuru ya ito chibasi chimuri retira aria momanya tino soro gorete echi na manganande bono igando kwata 2000 children no wasomi na osoro care club abana batakwaka ronya somoni babo soma national school babo soma extra county schools and osoro care club einere gasimo chumbe chipara bretie ya forest etakere korosune county na ere makabe ko moro niche na ere babu enta ino niruli mugatte traga ino na ere mai wenta bia ere bia ko sere bobe ne chinde na bono tuanyo rete 200 million yoko beka stima for national government to achakire kwa identify every euro bito kwa stima to bekere 5 million every kenyoro kerase ko chakira to kenori ya ya province dia banyo to gaende kenuchi to chenga na bono makara ga transformer ya serikali ko beka tule transformer ro to bekere na kwa stima because we have 200 million konye tara mochumbe emwagachie koti yogembo ekera mwagento mochumbe kagachie koti yaito gaetago niji na gaji noire ne wiki ye kore 3 million nimukie koti yerro kane buneta kire korona enga kiri tuare kore tamana ye musuro kowoyo ekeri tangani emwakoyo woyo taoni gaonchra mangana kareta gane na sane sari na marambe enga kie yani yomuga eyo nere record yo mweshimu osoro for 2 years abana baminto mugambi onde bwensi ogotenga kubakwanira taba megano tateba ngabo kore basigia ori asiki eyo erengi turuko mbogano turuko kwana ngaya inche entogete o itunde ni asobo ituge na police report aiga tembia bana inchi na kiama generago kolwa kigwa korega kigwa korre muinaria kunosura tangasirero